Okay, so let us proceed with our discussion with bank reconciliation. So this is the discussion proper now for bank reconciliation. And let's define what is bank reconciliation. It is a statement. Okay. Sabi dito is it is a statement being prepared to reconcile or put into agreement the amount of cash in bank per company's records at saka per bank records. So, ibig sabihin mo po ba, sir, Magkaiba po yung nag nagiging records ni company at saka ni bank. May instances talaga na ganun. Because uh, the company maintains its own record, then bank maintains its own record. Merong mga items na nare-record yung company na hindi nare-record si bank, then meron namang mga items na nare-record si bank at saka hindi nare-record ni company. Usually, yung bank reconciliation... Uh, it is being prepared with the help of yung tinatawag na tinabang statement yung bank statement that is uh, a bank statement is a monthly report is a monthly report of uh, the bank provided to the depositor. So if you are, uh, if a company has a bank account in a certain bank, uh, every month nagkakaroon po ng report yung bank kung ano yung nangyari. What are the changes in that uh, bank account balance? Kung may pumasok ba, may lumabas or any other changes na nag -reflect within that month. So monthly report siya ng bangko being sent by the bank to the depositor as a summary, summary report of the transaction credited and charged to the bank. Okay? Again, summary report. Then, when we prepare yung tinatawag na bank reconciliation, uh, bank reconciliation is not complete without yung tinatawag na mga bank reconciling, ay uh, yung mga reconciling items. Rather, reconciling items. Reconciling items are adjustments, adjustment items, That provides reconciling effect if properly classified as two book or bank items. Uh, so, therefore, um, we can say that there are two uh, reconciling items: we have book reconciling items and bank reconciling items. Later, we're going to discuss those items per classification. Okay? So, when we prepare. Uh, um bank reconciliation by the way is being prepared. Bank reconciliation is being prepared by the bank I ah, no by the company accountant. Hindi po ang banko ang gumagawa ng bank reconciliation. Yung ginagawa ni banko is bank statement. Yung gumagawa po ng bank reconciliation is the company's accountant, generally company's accountant. Okay? So moving on dun sa bank uh, uh, sa mga reconciling items, let's start with book reconciling items. Book reconciling items are um Adjustments to book uh, cash balance. Okay? So we have three. We have yung credit memos, we have debit memos, and book errors. Yung credit memos, these are items not representing not representing deposits but credited by the bank. Uh, credited by the bank to the company's or depositor's account. So, ibig sabihin lang ng credit memo, uh, additions siya. Additions to bank account recorded by the bank but not by the book. So, for example, we have accounts and notes collected by the bank in favor of the depositor So minsan kasi yung mga uh, companies, there are agreements with customers na instead na magbayad direkta sa kanila, pinapa dan na lang doon sa mga bangko. Since maraming transaction yung company at saka yung bangko, minsan hindi nakakaroon ng uh, notification na ganito yung pumasok or minsan may notification pero hindi na i-reflect ng company. Okay? So kailangan i-add kaya nga, additions, yung credit memos, i-add dun sa uh, column or sa uh, sa bank balance na uh, nandun sa bank statement when we are preparing with the bank uh, reconciliation. So, example again is accounts receivable collected by the bank in favor of the depositor. Or minsan naman, if nagkaroon ng loan, okay, the proceeds from that loan is being credited by the bank to the depositor's account. Then, matured time deposits. Okay? Pag sinabing matured time deposits, yung time deposit mo, sasabihin no after how many months, you're going to transfer, uh, ita transfer dun sa bank, main bank account by the bank, uh, by the depositor. So, yung gagawin ni banko, ko, uh, pag nag-mature, transfer na lang agad dun sa bank account ni depositor. Okay? The next, we have debit memos. Yung debit memos these are items not representing again not representing checks paid by the bank but were charged. Pag sinabing charge binawasan against the depositors account. Yung ibig sabihin lang nito these are deductions. Um to, deductions to bank account recorded by the bank. Kasi siya naman yung nag-initiate. But, not by the book. When we say uh, book, we're referring here with the records of the depositor. Okay? So, example niyan is no sufficient fund checks or NSF checks. Other term for NSF checks or no sufficient fund checks, we have it yung mga local authors siguro gumagamit ng tawag na Daif, which is drawn against insufficient fund. Then we also have Daud. So Daud means drawn against uh unfunded unfunded deposit so, Yan So that is doubt Then we also have techn technically defective checks pag sinabi nating de defective checks uh, we mean may punit or may gusot kasi sensitive uh, parang may sensitivity kasi eh may memang ano, may mga rule yung bank when it comes to check. Eh. Hindi pwedeng matupi, hindi pwedeng mapunit, hindi pwedeng makrampol, ganun. Then we also have yung uh, normal items ng debit memos. We have yung bank service charge and other charges. For example, if if you have transaction with bank, sabi na lang natin yung bank transfer. Uh bank transfer also uh involves bank charges. Okay? Then also if you have um tawag ito, yung payments through banks, they also charge you other uh, service charges. Also with collections. Pag, pag yung collection pinapadaan mo through the bank uh meron tinatawag na mga collection fees. Collection fees may be regarded as service charges. Then, book errors naman. Ah, wait. Before we proceed with book errors, credit memos, ah, uh, ito yung uh, concept na medyo na kakaligtaan ng students or hindi na i-discuss. -di credit memos and debit memos, basically, so, credit memos and Debit memos are usually usually found on the bank statement. So kung tatanungin ka saan makikita yung uh, reconciling item na uh, debit memos and credit memos, doon po sa bank statement. Natatanungin niyo ako, sir, bakit nasa bank statement? I book reconciling item naman 'yan. Take note ano yung sabi ko kanina sa book reconciling items. These are items already been recorded by the bank, but, but not by the book or depositors uh, books. Ganun. So therefore, in order to reconcile your book, kailangan tignan mo yung bank statement kung ano yung meron kay bank na hindi mo pa na record Generally, an exception to that is the book errors. Kasi when it comes to errors, yung rule, he who initiates or have committed with the error will make the adjustment. Okay? Ano yung rule? Who committed the error will make the adjustments. So, kung error ng book, si book ang mag adjust kung error ng bank, syempre, si bank yung nang-adjust. Now, ano yung rule dito sa errors? Errors are, uh, these are items representing errors generally on receipts. Okay? Receipts and or disbursements. So, we are relating here actually with Um, dun sa bank na perspective, we have yung deposits at saka yung charges. okay So, example ng errors is bo both on receipts and disbursements, ha? we're referring here with omission of data from the records. For example, if you have deposit, hindi na-record ng banko. Or meron kang deposit, mali ang pagka-record. Okay? So, we can have yung maling pagka-record sa understatement to overstatement of amounts. Then, computation errors are error in or input of data. Ah, nagkaroon ng sliding errors. Ganon. Okay? Or transposition errors. Okay? So, yung rule sa bank reconciliation, we also make adjustments to this one. General rule, only book reconciling items are um, recorded with adjusting entries. Yung book records lang po or book reconciling items lang po ang may adjusting entries. So, succeeding discussion dun sa bank reconciling items, wala pong adjusting entries. Kasi yung magre-record nun is the bank, not the book. So, to proceed with bank reconciling items, we have again three. So, balance, balance lang. Tatlo sa book, tatlo dito sa bank. So, we have yung deposit in transit, outstanding checks, or minsan tawag dito uncleared checks. Then, we have bank errors. Deposit in transit, ano yung ibig sabihin ng deposit in transit? These are those that had been deposited by the depositor, na record na record na as deposit na depositor but not yet reflected in the current bank statement. Kaya nga tinawag siya na deposit in transit. Kasi nga in the mindset of the depositor, nagdeposit na siya pero hindi pa na i-reflect -re ng banko doon sa current bank statement or bank report. Example niyan is Uh, examples yan are collections already forwarded for deposit but not been credited by the bank, may be because cut off. Na cut off na. Uh, normal uh, banking practice, so mainly ha. Mainly through bank cut off time. Kasi cut off time ng banko in practice is. sabihin na lang natin 3 p.m. 3 p.m. ang alam ko. Yan. Hindi naman, hindi naman ibig sabihin na wala nang transaction yung, ah, wala nang operation yung bank after 3. Meron pa rin. Yun nga lang, clearing operations na yan. Pag sinabing clearing operations, clinic clear lahat ni bank, lahat ng pumasok, at lahat ng lumabas. Kasi dapat, balance lahat. So, hindi na tatanggap ng deposit, hindi na tatanggap ng payment si banko. Magiging open na lang yung bank for ay uh, yung mga ATMs na lang. Ganon. But yung mga transactions beyond 3 na nagsasucceed pa, mare-reflect yan tomorrow pa. Okay? So, kung end of the month, yung end of the month follow-up transactions, hindi na yan mare-reflect sa current bank statement rather doon na sa next month bank statement. Okay? So, we have also undeposited collections on hand uh, awaiting deposit. So, sa mindset ni company, i-deposit -de na yan, deposit na yan, pero hindi pa talaga dumating kay bank. Then, outstanding checks. Pag sinabi naman outstanding checks, um, these are checks remained uncleared or remained unpaid by the bank as payment. Okay? Yung rule dito sa outstanding checks, kailangan tignan mo muna kung merong tinatawag na mga certified checks or those checks that had been marked Accepted or certified. Kasi kapag ganyan, you have to deduct certified checks from the uh, at total outstanding checks. Deduction siya. So, don't Uh, automatically deduct the outstanding checks kung merong certified checks. So, good example of outstanding check, checks already been given to payees but not yet presented as payment. Or, nandun na talaga sa banko, hindi lang talaga nakli-clear. Then, bank errors, the same with book errors, yung rule, he who committed that, uh, errors may will make the adjustment. So this halos the same lang omission of data or uh, from the records understatement and overstatement of amounts then computation errors or errors in input of data. Then in relation with bank reconciliation, pag gumagawa po ng bank reconciliation statement, meron po tayong tatlong method na applicable. We have it, uh, adjusted balance method When we say adjusted balance method, uh, yung goal natin is to arrive with the adjusted balances for both uh, book records at saka bank records. Then we have book to bank balance method or book to bank method. Pag sinabing book to bank, we have to adjust first yung book, then reconcile with the. Bank reconciling items to arrive with the unadjusted uh, bank balance. Pag bank to book naman, kabaliktaran. Adjust muna si bank, then reconcile with the book reconciling items to arrive with the unadjusted book balance. So, let's start with adjusted balance method. So, for discussion purposes, um... We will assume, pag hindi stated sa problem, we use adjusted balance method. Okay? We use adjusted balance method. So, yung adjusted ba uh, adjusted balance method, yung application niya, separately na ina-adjust yung book records from the bank records. So, unadjusted book balance, pag sinabi natin unadjusted book balance, this is the cash balance dun sa pinaka-ledger record ng company yung nagre-reflect talaga dun sa kanyang record, that is the unadjusted balance. Add ka ng credit memos, bawas ka ng debit memos, then adjust ka either addition or deduction ng errors committed. Depende sa error. So, caref uh, be careful with errors. Kaya nga sa buhay, kailangan mag-iingat sa mga pagkakamali. Char. Then, for bank records... An adjusted bank balance. When we say unadjusted an an adjusted bank balance, this is the balance appearing on the bank statement. Add ka ng deposit in transit. Less ka ng outstanding checks. Again, yung outstanding checks should be adjusted first if any. Okay? Kung meron tayong mga certified checks. Then, add or deduct ka ulit. Depende sa nature ng error. Then, yung goal, kailangan yung adjusted book balance is equal sa adjusted bank balance. Pag hindi yan equal, kabahang ka na. So, again, yung method ng adjusted, ano, yung adjusted balance method is most preferable for discussion purposes, for problem solving purposes. Ito yung gist. When asked with the adjusted balance method, again, kailangan equal yung makukompute sa book at saka sa bank. Pero kapag hindi complete yung records na ibinigay kay book, punta agad kay bank. Kasi si bank, automatic, as a rule, tama ang kanyang records. Because external evidences are more considered strong evidences than internal ones. Okay? So, mas accurate po yung bank kaysa kay book. Yun yung rule bank is more accurate So ibig sabihin ba sir for problem solving hanapin agad yung bank items? Yes. Pero kung wala talaga yung bank items, assume si book yung um correct, especially kapag book to bank yung assumption natin. Okay? So let us apply adjusted uh, balance method. Okay? So sabi niya dito, uh, provided the following information to its accountant assigned to make the bank reconciliation for the month ended February 20, 2019. Meron tayo dito cash per ledger. This is our unadjusted uh, book balance. Cash per bank statement is our unadjusted bank balance. Then we have total collections. This will serve as our credit memo. No sufficient fund check. Debit memo, bank service charges, debit memo, deposit in transit and outstanding checks are um, bank reconciling items. Then binigyan tayo dito ng mga errors yung tinatanong um, prepare a bank reconciliation using adjusted balance method. Okay, then prepare uh, required adjusting journal entries. So, again, yung i-adjust ia lang natin dito, we have yung uh, etong tatlong to. From collections down to bank service charges. Yan lang yung i-adjust ia natin. Yung deposit in transit at saka outstanding checks, si bank po ang mag-adjust niyan. Okay? So, to apply, So, gawa tayo dito, we have unadjusted uh, balance adjusted balances lagay na lang tayo dito ng column ni book then we have column ni bank so unadjusted balances isa-isahin natin we have yung uh credit memo natin kanina na collections then debit memos natin NSF checks Then we have bank service charges. Ano pa ba yung items natin kanina? Then we have deposit in transit. Deposit in transit. Ilagay na lang natin dito then outstanding checks. Question, meron bang adjustment for outstanding checks? Wala naman. So, for unadjusted balances, we have 150 dito, then 120 naman dito. Then, yung collections natin kanina, magkano yun? 110,000 under book, That is a credit memo. Then, NSF checks. Magkano ulit yun? Yung no sufficient fund check. Which is 2,300. Lagay ko na lang negative 2,300. Then, bank service charges. Magkano yun? Lagay ko na lang negative 3,500. Then, yung deposit in transit. Papasok dito sa uh, bank. Okay? Mm -hmm. deposit in transit is 230,000 addition then yung outstanding check, magkano? 110,000, gawin ko na lang negative And then let us proceed with errors, kasi may errors daw okay let's start with book errors label ko na lang dito Ah, uh, error 1 E1 at saka E2. Saklap mo ng E1, ini E1 charot. So let us, ano, let us uh, analyze the error. Sabi sa error, "A collections amounting to 18,000 from customers were reflected." Yung collections mo daw is 18,000 pero ni reflect siya sa record as 13,000. No adjustment was made yet. So therefore, instead of recording it as 18, record mo as 13. So my difference sila na 5,000, you have to add 5,000 under book. Nun. The next check drone. Check drone for 6,100 erroneously omitted by the company's accountant from the records. Na-omit, hindi daw na-record. So, kailangan mag-deduct tayo dito. 6,000. Lagay ko na lang negative 6,100. Ay, mali. 100. Then, proceed tayo sa bank. Ayan. Label ulit natin. Iwan ito. Kasakit naman yun, sir. Label, tapos E1. Wow. Okay. So, bank deposit na 23,000 daw. So, may deposit ka daw na 23,000 pero erroneously credited to low speed company. Again, um, uh, before I forgot, yung transactions pala sa banko, pag nagde-deposit ka, di ba diba, sa perspective mo, it is an asset kasi cash. It should, it should be a debit on your part. But kay banko, yung, yung term na qualified is credit. To increase your account in your book records is debit. But for bank, to increase your account is to credit. Kasi sa perspective ni banko, pag nagkaroon ka ng deposit doon, it is their liability to return that amount. Liability nila yan. so kaya credit to increase your account, credit. to decrease your amount, your account debit. kaya nga di ba? kung mapapansin nyo, for example na lang yung BPI. yung BPI pag kumukuha ng sweldo, yung tawag dun sa card, debit card. Okay, debit card. Yung mga walang bank account dyan, um, sorry na lang. Basta yun yung ibig sabihin nun. Yun ito lang tandaan. To increase your bank account, bank credits. But to decrease bank debits. Okay? So, ganun. So, kailangan mag-add ka ng 23,000 dito. Kasi, hindi sa'yo na credit eh. Sa ibang account. Then, a bank service charge of 9,900 was erroneously charged by the bank to average speed company instead of the company's account. So, na yung, nangyari naman, yung service charge daw, take note, bank service charge, dapat, this is a debit memo. Pero kasi yung error hindi nasa sayo eh, nasa kay, na kay bank. Sabi niya, 9,900 daw yan, kaso nga lang, hindi na, hindi na idedak ni Avery ni bangko sa yon pero na i niya sa ibang company so kailangan magdidak ka dito sa uh, bank column lagay ko na lang negative okay then yon ni compute na natin to arrive with the adjusted balances So, kinakabahan ka na nito kasi nga dapat balance. Pag hindi yan nag-balance, baka nag-quick quiz kayo tapos di nag-balance, tapos 2 minutes na lang. My goodness, kinakabahan ka na. So, parang nag-straight line yung heartbeat mo. Tiiit! My goodness. Huwag ganon. So, total natin yung column ng book. That should be 253,100. Kailangan si bank the same din. yon, Yay! The same. So, therefore, kailangan talagang balance. So, yung sagot natin, pag tinanong ng adjusted balances, we have 253,100. Now, here's a question. Paano, sir, kung yung book hindi equal kay bank? Tapos, tinatanong ng adjusted balance. Ano, uh, kanino ba yung susundin? Book or bank? Bank. Kasi, again, mas accurate si bank. Okay? Then, for the adjusting journal entries, For the adjusting journal entries, again ha yung ating uh, lalagyan lang ng adjustment is the NSF, uh, the collection NSF at saka bank service charge. So to do that, collection um, ano ba yung nature ng collection kanina? Collection on notes, so debit tayo uh, cash credit tayo notes receivable good for 1,000 a uh, 110,000 the next we have NSF check NSF check yung nangyari, nang, nang, nangyari dyan guys um naka ka ng check, diniposito mo. Uh, sa record mo, it is in the form of collection. So, nag-debit ka ng cash credit ka, sabihin na lang natin na accounts receivable. But, nung pagdating kay bank, pag uh, i-clear na sana na, na, sana, na sana niya as uh, as an addition to your bank account, kaso pag tinignan dun sa bank account ng customer, insufficient or no fund, no sufficient fund. So, hindi pwede, hindi ma sa sa'yo yung amount. So, yung ginawa, tumalbog. No sufficient fund. Okay? So, anong gagawin? Re-establish the accounts receivable. Or, let's just say receivable account na lang. Ay, uh, let's just accounts receivable na lang. Accounts receivable. Then, credit tayo ng cash. Kasi wala talagang actual collection eh. For 2,300. Kaya may deduction tayo na 2,300. Then for the bank service charge. Yung nangyari maybe because nagkaroon ng mga transactions with the bank. Then interbank transactions for example na lang, then nagkaroon ng uh, service charge on your part. tini tanyong 'yung nagdeduct dun sa account mo. So debit tayo bank service charge. Then credit tayo cash both NS, uh, bo, uh, not both NSF, um, bank service charge rather, will appear as an expense, as an item of expense in the income statement. So, yan po yung ating adjustment. So, yung DIT at, at, at outstanding check, Ang kulit mo. Wala tayong adjustment dyan. Okay? Then, another adjustment dun sa error, sa error number 1, that is error on collection na hindi daw na-reflect. So, just reflect on the, ah, hindi na-reflect, mali ang pagka-reflect. So, collections daw hindi daw na-reflect ng tama. So, yung maging adjustment natin dyan, just, um, dagdagan lang yung cash Okay? Debit ka ng cash, uh, credit ka ng, uh, kasi collections, let's assume accounts receivable. So, credit, a uh, debit ka ng cash, then credit ka ng accounts receivable. Kasi kung na-reflect mo lang siya sa 13, therefore, your receivable, yung na-credit mo sa receivable is 13 din lang. So, 5,000 dito. Then, 5,000 naman dito. Okay? Then, for the... Ay, ano ba to? Dito yan. Debit yan. Sorry. Then, for the last one, error on payment, na-omit daw. So, kung na-omit, eh, eh record So, debit tayo, sabi nilang natin, accounts payable. Then, credit ng cash. Good for 6,100. 6,100. That's it. That's it for adjusted balance method. Okay? So, I hope na-apply. May natutunan sa adjusted balance method. Now, let us, let us continue with um book to bank balance method or simply book to bank method. Tapos na tayo dun sa adjusted balance method. Yung aim ng adjusted balance method kasi is to arrive really the adjusted balances for both book at saka bank. Pero dito sa book to bank method, yung gagawin mo is i-adjust ia mo muna si book, then reconcile ka naman using the uh, bank reconciling items to arrive with the unadjusted bank balance. Kaya dito, yung nasa huli, or, uh, nasa last part, o nasa bottom part ng formula is the unadjusted bank balance. Ito yung rule. Um, yung, credit, ay uh, yung book reconciling items, ito, yung credit memos, debit memos, at saka yung errors committed ng book, normal po yung ating pag-adjust dyan. Okay? Normal adjustment. When I say normal adjustment, kung ano yung ginawa mo dun sa adjusted balance method, uh, ganon din yung gagawin mo dito. But, there's a but. Kung normal ang adjustment or treatment sa mga book reconciling items, pagdating naman sa mga bank reconciling items, yung deposit in transit, um, outstanding checks, at saka errors, um, dito mag-iiba. Kasi, ia-apply dito yung tinatawag na reverse mathematical treatment. Ano ibig sabihin yan? Kung yung deposit in transit added under adjustment balance, adjusted balance method, dito naman deducted. Pag yung outstanding check deducted sa adjusted balance method dito naman is uh, added yung errors magdedepende yung error kung ano yung naging treatment or adjustment natin dun sa adjusted balance method or kung yung analysis natin it should have been added idededuct natin for the sake of arriving with an adjusted balance in short yung ginagawa mo dito nag-a-assume ka na yung book is correct to arrive with adjusted balance method, uh, adjusted balance ng cash, then i mo siya as adjusted balance din ng bank, then i-work back mo. So parang yung gagawin mo, ah uh, kung i mo si adjusted balance method, in-adjust mo normally si book, then si bank mag-work back ka. From kapag si book top to bottom, yung gagawin mo kay uh, bank is bottom tetap Okay? So, working back. 'Yun yung uh, rule. Kaya nga yung goal, an adjusted balance ng bank, yung ina-arrive. Okay? So, we're going to assume this time na correct si book kasi nga siya yung um uh, medyo kompleto. Okay? So, 'yun yung uh, application ng uh, reverse mathematical treatment na kung ano yung ginawa mo sa adjusted balance method, babalik ta rin mo lang dito sa book to bank. Okay? So, to apply yung book to bank method, parang same problem lang, yung inomit lang natin dito is the uh, cash per bank statement na balance. Okay? So, same items, same, error, same errors na nakalagay. So, hindi uh, na natin to patatagalin. Let's proceed with the computation. So, let us start with the um, bank bal a uh, book balances. Okay? Book balances. Uh, wait, ano ba nangyari? Ayan. Then, i-forward na rin natin yung errors. So, yung gagawin natin dito, um, forward na lang yung items ng uh, books. Yan. Then, forward na rin yung error. Yan. Then, we can arrive. Ito, yung i-label natin dito is adjusted balance. Adjusted balance agad. Kasi, assume natin na si uh, book is correct. So, adjusted balance, dito, i sum natin. So, we have 253,100. This time, yung gagawin natin kay deposit in transit at saka outstanding check at saka sa mga error, i-reverse treatment natin. So, yung ating outstanding a uh, deposit in transit at outstanding check is 230,000 at 110,000 respectively. Supposedly, outstanding check should be added. But since reverse treatment, kailangan di-deduct 230,000. Outstanding check should have been uh, deducted. So, kailangan ni-add as reverse treatment. Then, kanina yung bank error, number 1, ano yung bank error kanina? Ano yung sabi? Deposit daw erroneously credited. So, kailangan mag-add ng uh, 23,000. But because reverse treatment, i-deduct yung 23,000. Then, dito naman, yung bank service charge na 9,900. Uh, kailangan magbawas ng 9,900. But since reverse treatment, i-add si 9,900. 'yung goal is to arrive with the unadjusted unadjusted bank balance. Dito 'yung unadjusted uh, na to is unadjusted book balance, okay? So, compute ulit Ayan. So, we have 120,000. If you will remember dun sa adjusted balance method, 120,000 yung nag-appear. Tignan mo dito. That is 120,000. The same na the same. Okay? Ah, uh, kung ako yung masusunod, ganito yung presentation ko. Take note, nag-appear dito yung adjusted balance. But, other sources or other books yung ginagawa, omitted yung item na yan. So, therefore, kopyahin ko lang to. Okay. Kopyahin ko lang yan. Ah, wait, tanggalin ko lang yung ah, So negative 6100. Then i pupus ko agad si Ah, uh, iko-connect ko agad si bank reconciling items diyan. Ayan. Then dito na ako mag ah, uh, idediretso ko pag-compute sa unadjusted bank balance. So gagawin ko i-auto sum ko na lang. Yan. So naka-arrive pa rin ako ng the same amount na 120,000. Ano yung purpose ko bakit linagay ko dito yung adjusted balance na to na 253,100. Para madali po yung pag-determine ng adjusted balance. Kasi sa, uh, sa mga problem solving kahit book to bank, hindi naman always an adjusted bank balance yung pinapat yung tinatanong. Although although majority unadjusted bank balance talaga yung itatanong pag book to bank. Pero mayroon talagang mga problem na book to bank yung method pero tinatanong adjusted balance. O di ba wow? Okay? So be careful lang sa mga problem solving. Okay? Yung adjusted, ay uh, yung mga adjusting entries natin, sundin lang yung uh, eto. Ganyan pa rin yung ating uh, adjusting entries. Okay? So, ilagay ko na lang ata dito. Ah, uh, kamali. Wag na lang. Basta din lang yon O, dito na lang siguro. Sa tabi. Ayan. So, yan yung adjusting entries. The same lang. Okay? Then, um, moving on, kahit hindi naging kayo, move on to Bank to book balance method. Okay? Kung si book to bank method, adjust muna sa book, then reconcile with the bank uh, reconciling items. This time dito naman, pag bank to book, adjust muna kay bank, then reconcile with the book items. Okay? So kaya yung goal natin dito is to arrive with the unadjusted book balance. Okay? So reverse treatment, reverse treatment 'yung gagawin mo naman kay credit memos, debit memos at saka depende kay errors. Normal naman 'yung adjustment kay deposit in transit, um, outstanding checks at saka 'yung errors. Okay? So to apply By the way ha sa sa practice yung, applica, uh, yung applicable or yung medyo ginagamit is either book to bank or bank to book sa practice. So, for application of bank to book, so, yung gagawin natin, kopyahin yung um, okay, gawa na lang tayo ng bago. So, unadjusted bank balance. Si ko na lang natin dito. Then kunin si deposit in transit at saka outstanding check. Then kunin yung errors. Kasi normal yung application natin sa errors. Errors. That should have been the bank errors. Okay, then I'll have here the, un, uh, the adjusted balance. Adjusted balance agad. Okay, so uh, yung nandito is 120,000. This should have been 230,000. Then dito 110,000 negative. Then meron tayo dito kanina 23,000. Then negative 9,900. So, using this one, yung naging adjusted balance natin, pretty sure na 253,100 pa rin yan. Then, kunin si uh, book items. Yan. Book items. So, yan dito. Collections natin, is 110. Instead of adding, you have to deduct. Then, NSF check and bank service charges, instead of add, uh, deducting, you have to add. So, 2,300. Then, 3,500. Then, proceed with the errors. Asa na yung errors? Error ng book. Ayan. So, yung... Uh, difference kanina na 5,000, instead of adding, we have to deduct. Then, yung 6,100 na deduction kanina, instead of deducting, you have to add. Okay? To arrive with um, unadjusted book balance. So, 150,000. So, kung mapapansin nyo, dun sa adjusted balance method, that is 150,000. So, yun yung goal nya. Okay? Again, you can omit this one. You can omit. Yung ginawa ko lang dyan is to, uh, para, para ma ko kung saan ako magsisimulang mag, ano reverse treatment. Okay? So again, you can you can ano this one, you can uh, omit. So after 9900 na uh, deduction, you can proceed with um this one. Uh, with the collection. So sabihin na lang natin ang ganito. Then copy lang ito. Then sum up all auto sum. We can still arrive with 150,000. Then again, yung adjusting entries. Ganyan pa rin ang ating entries. Walang pinagbago. Kasi book reconciling items pa rin ang ating i uh, agagawa ng adjustments. Okay? So, that is the application of your three methods in bank reconciliation. Again, pag hindi in-state sa problem solving kung anong method ang gagamitin, assume adjusted balance method. Pag tinanong ng adjusted balance ng cash, um, puntahan agad si bank. Kasi more accurate yung records ni bank. Okay? So, I hope mayroong kayong natutunan with this discussion. Madali lang naman yung bank reconciliation. Okay? Bank reconciliation will be our foundation with the next discussion natin which is yung proof of cash. So, antabayanan. So, that's all for this discussion.